diyé dé hísabe ya, bañc diyé dé hísabe bañc ín beggún báñgi giyé goi. Te yían. Sóna, sóna diya. Andazor fore diya, diya. Warahmatullah wabarakatuhu. Toi añí onorár bái Robiul Alom Arkani. Aziya Kutufalong kemfot, Kutufalong kemf 5, Mudussora. Toi hás gorí ekkán añárár mosjid ziya, toi bicí bezut ói giyé goi ehón zor fore. Toi yíanolla becá becí ocántit asé, ebar añárár murubbi ókkole beggúne mocora gorí onorár hañsé ekkán rikuwes goittó sár ziya. Toi imam sábe ekká onorár hotá hoó, beggúne ekká fúniba diri ziya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Kutufalong Mudussorar atorfar mazé así ekkán mosjid. 2 bosór age ministar torfóttu kissú ende añárar morammot gorí dil. Toi ehón 2 bosór fore añárattú bicí mosjid tánor mazé terfal, sáni, salor babote bicí nosto. Ar mosjidor mani fatúnir babote ar tora beggún siri giyé goi. Toi ei hísabe añárattú ba morammot goríbolla buli añára bout bicí kucíc gorí. Mogor tá ehón no fari, ar agottú 1 mac 2 mac zor de de, inor mazé añára beggún bizi bizi nuwaz foijjí de. Honó ekkán sokol añára no fai. Toi tá ham añára ehón añárar báiyain ziín niki bidecor mazé asó, onorár hañsé añára ekkán acá gorí, acá gorí ore ei message tán onoráre foóñsai dir, táke onorá mani añárar mosjid tánoré faro de héddur sallan ar faiya gín tuni di faille onorá giya ba simitor faiya gorí di faille, bade añárar sallan zodi onorá zodi hón gorí di faro buli hoilé, Allah taala onorár sodkar, iyó sodkai jariya banai kobul goríbo. Onorár maa bafor ze niyot gorí sodka goré, hé niyot Allah onoráre fura gorí dibo. Toi añárálla ekkán dhoóñr meherbani óibo. Táke onorálla buli óre añára zeddúr fari héddur hámica mumkin onorá bálai gorí faron, onorálla añára dua goríyum. Toi incáallah añára acá gorír báiyain, arekbar dubara onoráre hoóir, añárar mosjid tánoré onorá simitor fala loi, tuni loi, baade uorottú sáni gán onorá ze kafi óite faro, hé kafi loi onorá gorí diba buli óre añára bout bicí acá gorí óre añárar báiyaindóre añára rikuwes gorír, Allah taala onorár atiyatoré, onorár héyalatoré Allah taala kobul gorí louk. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Jazakumullahu taala khair. Hás gorí añár torfóttu onorá midiyar asé de báiyain, gurufot asé báiyaindóre añár torfóttu házar salam. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí ekkán dusára lombor sual gorí de, añára Kutufalong 5 lombor kemfor mazé táki. Goto bosór añárar mosjid tán tuáñne ura félai diya loti añára dukkór mazé así. Ikká de, uikká de, honómikká fol noór. E fú bú hoi aiyé, e bosór Ramzan aiccé, añára hoddin zoddi ebar nuwaz foittó añárattú bicí muckil ói giyé goi, yahá tok ke bizi ar tarai foijjé gaat dóri. Hétolla hás gorí mor báiyain, onorá hé añára ekkán sual gorí de, añárar mosjid tán zodi onorá uoror sáni gín, fala gín zodi thík gorí di faro de óile, Allar hañsé onorá bicí ajaror mustahik boniba. Allah tabarak wa taala formaiye, "إن الله لا يضيع أجر المحسنين." Allah taala muhsin ókkolor ajaroré Allah taala honódin zaya no goríbo. Hé etobar añára bicí acá gorí, beggúne bolok táki añára acá gorír, onorá añárar rikuwes tán fura goríba buli. Allah taala onorár moksudoré fura gorí dibolla toufik nasib formouk. Amin, summa amin, ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, hás gorí, mani onorá video yián faibaré endilla kessú modot todot goittó mone hoilé, to onorá endilla uggwá contact nombor do ze, hará tot modot gín goillé onorá beggúne faiba ze. Incáallah, borabor thík asé, añár bái Monoram. Rohingya báiyain sóiya añárar, zetará ki añárar hás gorí decór bútore ar de baire asó, onorá ekká añárar mosjid tánor hálot soóna báiyain. Ezor forot diya. Meherbani gorí ó báiyain, onorár hañsé aros gorár de báiyain, mosjid tánor uddúa hál gorí sóiya, zetará bidecót asó, ar decór bútore asó, soóna diya báiyain, añárar mosjidor hálot.